Mabidi mobala lulendo garçon à lèvres rose mukele. Yo. Ngam na sala. Ngam na sala. Osala nini? Ngam na sala. Ni pas mukele ali là. Donc ba tout na et puis ba si tout faut ba foutre en droit de terre. Non pas ça mukele. Ba passer là. Ninga ali là. Faut ba foutre en droit de terre là. Et puis na sala ga wana te. Na sala pena. On a perdu le cas. Donc merci beaucoup. Donc Batutu et ça l'a plaisir. Kuyindula melutamu. Ah si qu'on a inalela. Pimpa pimpa mwela la ve. Sana kuyindula nge. Fire basket me kuye. Awana mputu sana kusosa mama sanange mutakwisa mutanatilange babi mamingi bika kuyindula tenzenzenze mobembo yokelu fwave ami beka muvutukana esengo mwana na monwe gengo ye mwana monwe kanange kena mbongo baninga botazolange kana mbongo memana bafami bometinange bafami mekuma kuyula wapi bamasta nange bamasta na ture na bo wapi fami nange mbakaka mekuma kuyula musonga na nyango bebika musala na mpila ya nzambia mutasumbilange amamama mutasumbilange amamama ver nange nakati ya bi mama baje nange nakati ya bantonio et puis nalinga nani pasteur na biso pasteur Walesa na mwana na Evan Kabundu Walesa na mwana Evan Walesa Evan Walesa ba bia linga nga 3 luka nga 3 parce que j'ai malusa donc mumu vandaka poso shifona mabokwa banto kimezanga tina na tatala munwe mutakulosa na ntama moto ya midilu mafinga nyoso kakamu na tatala munwe kaka shifoina nenzambe mebaka mesadila yongolu mepangusa sonya fami me conclie sana vina monwe Zambine champion mubunda mitumba na monwe bila kede panda kana moto me pesa yoye kana ya nia mefwa bila kampi mefwa apesa mobilaka yokenza mbalola akefwa kaja mesa ke eterne hakena ebandeli akempena suka bila kana yandi kefwa kaja me mudila sambu nanki mudila sambu nankyo mudila sambu nanki mama mudila sambu nankyo mudila sambu nanke mama. Merci beaucoup. Mais lancer message na bafang namu pour comprendre nous donc je suis un peu émotionné. Nanga mono qui passe mais wani tu m'a dit donc voilà. Merci. Merci beaucoup Nayo artiste Mabidi please. Ah oui. Ngana singa to ka bonata la comédie mais au PC page na habité na émotion zanango. Sokoro c'est que ça peut être fan parce que les lisi batwa. Batwa ta la biso bana ba larme aux yeux. Ba olela. Brasilia o ba olela. Na habité tout comme émotion o. Et ça li pena passe na ota la bat na TV na mona bango.